Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр, туссем, телейлӗ самант пултӑр кашни ир тӑракан хастар чӑваш тӑрине, пултаруллӑ, мухтавлӑ чӑваш арӗсене. Ҫав тери хавас сирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ эрнене тата ҫӗнӗ ире пуҫламашкӑн. Пиччӗнче йӑлтӑр кулӑпа, чунри хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫак эрнене тата ҫак куна пӗрле кӗтсе илер. Саламлатпӑр чӑнах та сире пурне те, юлташсем, эпир ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа ӑнӑҫусем сунатпӑр сире ӗҫре нумайрах ҫак эрнере тата сире пурне те, чӑвашсем, Шупашкарта пурӑнакансем, иртсе кайнӑ уяв ячӗпе саламлатпӑр. Шупашкар хулин кунӗ ячӗпе саламлатпӑр сире пурне те, Шупашкарта пурӑнакансем. Мӗнех, Чӑваш Енре пурӑнакансене те ҫакӑн пек хӗрӳллӗ, мухтавлӑ та мӑнаҫлӑ уявпа чунтан саламлас килет. Эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн тӑванӑмӑрсем, ӗнерхи кун вӑл Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Пирӗн тӑван хула 551 ҫул тултарчӗ. Апла пулсассӑн мухтавлӑ шурӑ Шупашкар мӑнаҫлӑ тесе калама пултаратпӑр-ха эпир. Хамӑрӑн илемлӗ тӑван хула кунран-кун илемленсе, ҫӗнелсе пыни, инфраструктурӑсем аталанса пыни, паллах, пире, Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫынна савӑнтарать тата, паллах та, мухтанма хистет. Эпир, паллах, палӑртса хӑвартӑмӑр, мӑнаҫлӑ хуламӑр Шупашкар хӑйӗн илемӗпе илӗртет тесе. Тата пӗлетӗн-и, Дима, эсӗ те пӗрре кӑна илтмен ӗнтӗ, таҫтан ытти тӑрӑхран килекен туристсем пирӗн тӑван хула ҫав тери илемлӗ, капмар пулнине кӑна мар, вӑл ытти хуласенчен тирпейлӗхпе, тасалӑхпа уйрӑлса тӑнине те палӑртаҫҫӗ. Апла пулсассӑн тепӗр хутчен юратнӑ тӑван хулана малашне те тасалӑхпа, чыспа, илемпе, мӑнаҫлӑхпа палӑрса тӑма ыйтас килет. Тата, хаклӑ куракансем, сирӗнпе те эпир ҫакӑн пирки калаҫасшӑн, ҫавӑнпа та эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна пӗр вӑтанмасӑрах кӗрсе ҫырса хӑварӑр, хуравлӑр пирӗн ыйтусене. Паянхи Шупашкар тӗпрен илсе ҫӗнӗлнӗ хула. Эсир вара ҫак хулана мӗнлерех астӑватӑр-ши? Тата Шупашкарта чи юратнӑ вырӑн пирки каласа парӑр-ха пире тархасшӑн. Шупашкар хулине эсир мӗншӗн юрататӑр? Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑварӑр ҫакӑн пирки. Унта сире валли тата ытти илемлӗ ыйтусем те тӗрленнӗ. Паллах, пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче тӗрлӗ ӑрури ҫынсем пур. Ҫавна май эпир ҫакӑн пек ыйтусем йӗркелерӗмӗр те. Пире те, ҫамрӑксене, ҫав тери кӑсӑклӑ, мӗнрен пуҫланнӑ-ха ҫакӑн пек илемлӗ Шупашкар хӑйӗн ӗҫне, унӑн никӗсӗ мӗнлерех пулнӑ-ха? Ҫавӑнпа та пирӗн сенкер экран умӗнче ларакан аслӑ ӑрури ҫынсене те хастар пулма ыйтатпӑр. Тӗпрен илсе калас пулсассӑн, мӗнпур Чӑваш Ене ҫак уявпа саламлатпӑр та савнӑ шурӑ Шупашкар пирки илемлӗ юрӑ итлесе киленме ыйтатпӑр. Тӗнчере нумай ҫӳрерӗм, куртӑм сахал мар хула. Тӳпере те вӗҫрӗм, ишрӗм тинӗсре. Инҫетре телейӗм терӗм, тӑхрӑм аякри ҫула. Мана ырӑ ҫул пиллерӗ, пӗчӗк сӑпа илемлӗ хула. Шупашкарӑм, Шупашкарӑм, тӑван кил, тӑван хула. Шупашкарӑм, тавтапуҫ тату кӑмӑлна. И в каком краю бы не был, возвращаешься всегда. В Чебоксары здесь твой дом, твои друзья. Пусть проходит год за годом, ты совсем еще не стар. Вечно юный древний город, мой любимый Шубашкар. Шубашкар, Шубашкар, тӑван кил, тӑван хула, Шубашкар, тавтапуҫ тату кӑмӑлна. Ӗмӗр-ӗмӗр мухтав, ӗмӗр мухтав, Шупашкар, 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 Шура Шупашкар, Шупашкар. Ӗмӗр-ӗмӗр мухтав, ӗмӗр мухтав, Шупашкар, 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 Шура Шупашкар, Шупашкар. Сан ҫинчен эпир юр юрлар, сан ятна сума сӑвар. Тӑван хуламӑрӑм, ӗмӗр мухтав, ӗмӗр мухтав, ӗмӗр-ӗмӗр мухтав, ӗмӗр мухтав. Шупашкар, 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 Шура Шупашкар, Шупашкар, ӗмӗр-ӗмӗр мухтав, ӗмӗр мухтав. Шупашкар, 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 Шура Шупашкар, Шупашкар. Ӗмӗр-ӗмӗр мухтав, Шупашкар, Шупашкар тесе юрларӗ Ҫеҫпӗл ушкӑн. Чӑнласах та эпир ҫак сӑмахсем ҫумне хутшӑнатпӑр. Ӗмӗр мухтавлӑ юлтӑр пирӗн тӑван хуламӑр тетпӗр. Сӑмахран, вӑл мухтавлӑ юлтӑр тесессӗн, ман шутпа, пирӗн телекуравҫӑсен, пирӗн пурин те пӗрле тӑрӑшмалла. Саламлатпӑр тепӗр хут сире пурне те эпир юлташсем иртсе кайнӑ уяв ячӗпе тата тепӗр хут аса илтеретпӗр. Эпир сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Сирӗнпе калаҫса илесшӗн эпир ҫакӑн пек интернет урлӑ пирӗн ыйтусене хуравлӑр эсир Шупашкар хулине. Мӗншӗн юрататӑр эсир? Мӗнле астӑватӑр эсир Шупашкар хулине? Мӗнле юратнӑ вырӑн сирӗн Шупашкарта ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр. Мария, пӗр-икӗ комментари хӑварнӑ та кунта вуласа парас-и? Паллах, тулли кӑмӑлпах эпир пирӗн телекуравҫӑсен хастарлӑхне тӗпе хурса итлетпӗр. Регина Вихарева ҫырса хӑварнӑ ырӑ кун тет. Ырӑ кун сире те, Регина, Шупашкар хулине юратмасӑр та май ҫук. Вӑл пирӗн тӑванран тӑван кӗтес-ҫке. Ҫулран ҫул ӳссе, хӑтланса, илемленсе пыни чунтан савӑнтарать тет Регина. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн Шупашкар вырӑслансах пыни кунта пурӑнакан чӑвашсем тӑван чӗлхене манни пит пӑшӑрхантарать тесе ҫырса хӑварнӑ. Уяв ячӗпе саламлатӑп ентешсем тесе ҫырса хӑварнӑ Регина. Тавтапуҫ, Регина. Вот мӗнле каламалла, тавлашма майӗ ҫукка. Ҫак сӑмахсенче тӗрӗслӗх хуҫаланать тесе палӑртас килет. Акӑ сӑмахран, Дима, эсӗ те илтнӗ пулӗ-ха. Ялсенче калаҫҫӗ, Шупашкара ҫитсе шурӑ батун ҫиеҫҫӗ те вара вырӑсланса каяҫҫӗ тенӗ. Чӑнласах та халӗ те ҫакӑн пек каланине илтме пулать, анчах та эпир яланах ырра, лайӑха шанма хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн Шупашкар чӑвашланасса, чӑвашлӑх еннелле туртӑнасса шанас килет. Паллах, шел пулин те кӑҫал эпир тӗрлӗ сӑлтава, ҫакӑн пек йывӑр лару-тӑрӑва пула Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунне шавлӑн паллӑ тӑваймарӑмӑр. Чӑваш халӑхӗ вӑл савӑнма юратать, уявсене тӗплӗн, шавлӑн ирттерме пӗлет. Эпир астӑватпӑр-ха, тусӑмӑрсем. Эсир те астӑватӑр пулӗ-ха, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ытти ҫулсен. кунсенче мӗн тери хӑватлӑ, мӗн тери мӑнаҫлӑ кӗр-кӗрлесе тӑракан уявсем ирттереттӗмӗрччӗ. Кӑҫал вара Чӑваш Ен наци телевиденийӗ пуртан эпир телейлӗ тесе палӑртас килет. Мӗншӗн тесессӗн 2020 ҫулта Чӑваш Енре ирттермелли, Шупашкар хулинче ирттермелли уявсем ҫав тери нумай пулчӗҫ. Вӗсене пурне те тенӗ пекех эпир Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче ҫутатсах тӑтӑмӑр. Ҫавна май пирӗн куракансем те туллин Шупашкарта пулса иртекен уявсемпе тан пулма пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа пирӗн ӗҫтешсене те тав сӑмахӗ калас килет. Тата ҫыраҫҫӗ-ха, Дима? Тата ҫырса хӑварнӑ Елена Иванова ҫырать, Салам Мария тет, тата Дмитрий Шупашкар мана килӗшет, мӗншӗн тесен эп ҫуралнӑ Шупашкарта. Ҫакӑншӑн килӗшет эп ӑнланнӑ тӑрӑх. Ман юратнӑ вырӑн Шупашкарта. Залив тата Хӗрлӗ лапам. Эп чӑнах та залива юрататӑп, унта питӗ лайӑх, питӗ хитре тесе ҫырса хӑварнӑ Елена. Халӗ пушшех те Елена ҫапла вӗт. Мӗнех, ытти телекуравҫӑсен хастарлӑхне те кӗтетпӗр. Тӑван хула пирки эпир пӗр эфир кӑна мар, темиҫе эфир тӳрех калаҫма пултаратпӑр пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн, сӑмахран, пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ те Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вӑл тӗп центртан Хӗрлӗ тӳремрен инҫе мар тесе палӑртас килет. Ҫав тери илемлӗ хулара вырнаҫнӑ, ҫавӑнпа та калаҫас та калаҫас килет. Анчах та пирӗн ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашне те тӗпе хурса итлемелле. Итлер-ха, мӗн сӗнеҫҫӗ-ши вӗсем пирӗн телекуравҫӑсене? Такасем, куна лӑпкӑ ирттерме тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсем, ҫӑлтӑрсем сире ҫывӑх ҫынпа чуна уҫса калаҫма сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсем, уҫӑлса ҫӳрӗр, шухӑшсене ҫӗнетӗр. Раксем, эсир ыттисенчен уйрӑлса тӑма пултаратӑр, ҫак пӗр-пӗр пулӑмра палӑрӗ. Арӑслансем, иккӗленӳ туйӑмне сирме тӑрӑшӑр, унсӑрӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫлама йывӑртарах пулӗ. Хӗрсем, пурнӑҫри кашни утӑма тӗплӗн шутласа тӑвӑр. Тарасасем, ытти ҫынсен йӑнӑшӗсем сире кӳрентерме пултарӗҫ, ҫавӑнпа та чӗрене ҫывӑх ан илӗр. Скорпионсем, ҫак кун сире ҫӑлтӑрсем ҫывӑх ҫынсемпе канма сӗнеҫҫӗ, вӑхӑтпа меллӗ усӑ курӑр. Ухӑҫӑсем нумай вӑхӑт хӑвӑрта тытнӑ шухӑшсем ҫиеле тухма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа асӑрхануллӑ пулӑр. Тукачакисем, мӗн те пулин тӑвас умӗн пуласлӑх ҫинчен шутлӑр. Шывтӑкансем, тиркени ҫывӑх ҫынпа харкашу патне илсе ҫитерме пултарать, ҫавӑнпа лӑпкӑ, чуна уҫса калаҫӑр. Пулӑсем, кӗтмен ҫӗртен йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ, калӑпӑшлӑ ӗҫсене пуҫӑнма ан васкӑр. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе ырӑ ӗҫсем тума кӑна ҫул такӑрлатасчӗ. Хаклӑ телекуравҫӑсем, тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, паян эпир тӑван хулан ҫуралнӑ кунӗ пирки калаҫатпӑр. Тата, паллах та, пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн, тӑван хуламӑр шурӑ Шупашкар пирки. Акӑ пирӗн телекуравҫӑсем малалла хӑйсен шухӑшне ҫырса хӑвараҫҫӗ иккен. Николай Семенов ҫырса хӑварнӑ. Ырӑ кун, тет Шупашкар халӑхӗ уяв ячӗпе сире Шупашкар мана ун ҫыннисемпе килӗшет. Халӑх ырӑ кӑмӑллӑ, типтерлӗ пулман пулсан таврари илемлӗх те пулмӗччӗ, тирпейлӗ пулман пулсан. Хула мана юлашки вӑхӑтра чӑвашланса пынипе те килӗше пуҫларӗ. Чӑваш тӗррин чӗнтӗрӗсемпе ытларах курӑна пуҫларӗҫ, чӗлхи те ҫаплах илтӗнтерчӗ. Хулан юратнӑ вырӑнӗ вӑл, паллах, залив тесе ҫырса хӑварать Николай. Акӑ Николай Регинӑпа тавлашма хатӗр. Ҫапла, ҫапла. Вӗсене тӗл. пултармалла-ха, Дима. Мӗнех, Регинӑн шухӑшӗнче те тӗрӗслӗх пур, Николайӑн шухӑшӗнче те тӗрӗслӗх пур тесе палӑртас килет манӑн. Ҫапах та Николайӑн шухӑшӗ патне ҫывӑхрах пулас килет, мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхи таврара янӑрани вӑл ҫав тери вӑйлӑ-ҫке, ҫав тери хӑватлӑ-ҫке. Шурӑ Шупашкар пирки калаҫатпӑр та, вӑт пӗлетӗн ахальтен мар эпир ӑна пурте шурӑ тесе калатпӑр. Вӑл, паллах та, тасалӑхпа, тирпейпе, илемпе ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Тӑван хуламӑра халалласа мӗн чухлӗ сӑвӑ ҫырман-ши поэтсем, мӗн чухлӗ юрӑ-кӗвӗ кӗвӗлемен-ши юрӑҫсемпе композиторсем. Сӑмахран, пӗчӗк вӑрттӑнлӑха та уҫас килет. Пирӗн ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗн паянхи хӑни те пушӑ алӑпа килмен. Вӑл шурӑ Шупашкара, тӑван хуламӑра чӑн-чӑн пысӑк парне илсе килнӗ темелле, парне халалланӑ темелле. Мӗнле парне пирки сӑмах пыни пирки кӑшт каярах пӗлӗпӗр. Мария, ман пӗлетне мӗн пӗлес килет? Эпир пире куракансенчен ыйтатпӑр, мӗнле вырӑн Шупашкарта вӗсен чи юратни пирки. Хамӑр пирки те калаҫар-ха, Мария, эс мӗнле вырӑн юрататӑн Шупашкарта? Чи юратнӑ вырӑн мӗнле сан? Эпӗ кун пирки шутланӑ, Дима. Пӗрре кӑна мар, халӗ эсӗ тӗлӗнетӗн пулӗ манран. Анчах та мана, пӗлетӗн-и, ҫавӑнта пӗрремӗш площадьре вырнаҫнӑ шалти ӗҫсен министерствин ҫурчӗ килӗшет. Ҫак ҫурт умӗнче илем килӗшет. Вӑт вӑл мӗнле каламалла айӑккӑн тӑрать, ҫак илеме пурте курмаҫҫӗ пулӗ. Анчах та темшӗн ҫак ҫурт мана питӗ илӗртет. Кашни иртсе каймассерен тус-тантӑшсене, юлташсене мана ҫакӑнта сӑн ӳкерттерӗр-ха, мана ҫакӑнта сӑн ӳкерттерӗр-ха тетӗп. Вӑт ҫакӑнта ҫитсессӗн эпӗ хама урӑх хулари пекех туятӑп. Темшӗн килӗшет, вӑт пӗлместӗп. Сӑмахпа та ӑнлантарса параймастӑп. Анчах та вӑт тӗрлӗ вырӑн килӗшет. Ку ытларах килӗшет тейӗпӗр. Хӗрлӗ тӳрем, залив акӑ палӑртса хӑварчӗҫ нумайӑшӗ. Ҫавӑн пекех юрату сӑмсахӗ пур пирӗн Шупашкар хулинче. Ҫав сӑмсах питӗ килӗшет. Халӗ тата пирӗн Атӑл хӗррине мӗн тери хӑтлӑ, илемлӗ туса янӑ. Ӗнер те, сӑмахран, эпир унта 10 ҫухрӑм ытла ҫул такӑрлатрӑмӑр. Ҫав тери илемлӗ утас та утас килет ҫак илемпе. Чарӑнас килмест, малалла та, малалла та утас килет ҫапла. Ҫапла, манӑн, Дима, санӑн юратнӑ вырӑн пирки те ыйтса пӗлес килет. Ҫак ыйту питӗ кӑсӑклӑ, чӑнах та, ман юратнӑ вырӑн Шупашкарта Чапаев скверӗ. Пӗлетне мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир шкулта вӗреннӗ чухне унта экскурсине килнӗччӗ, Шупашкар экскурсине килнӗччӗ шкул ачисемпе пӗрле, вӗрентекенсемпе пӗрле. Ҫак сквер ман асра юлчӗ. Тата вӗренме килсен, Шупашкара вӗренме килсен, Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗрсен, эпӗ инҫе мар ҫав Чапаев скверӗнчен инҫе мар хваттерте пурӑннӑ, ҫавӑнпа ҫав район, Чапаев скверӗрен инҫе мар район, ҫак район ман вӑл ҫамрӑклӑхпа аса илеп, ҫамрӑклӑха эп ҫавӑнтан утса ҫӳренӗ чухне ҫавӑнпа ман ҫак район ман шутпа питӗ юратнӑ. Пирӗн телекуравҫӑсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, Дима, халӗ эсӗ мӑшӑрланнӑ, ҫемьеллӗ ачасем пур. Ҫак вырӑна килсе вӗсемпе уҫӑлса ҫӳретӗр-и, ҫак тӑрӑхпа киленетӗр-и? Ҫӳретпӗр, киленетпӗр. Тата Николаев паркӗ инҫе мар ҫавӑнтах, ҫавӑнта эпир ачасемпе уҫӑлса ҫӳреме юрататпӑр. Эпир Новоюжный районра пурӑнатпӑр та-ха, эпир нумайрах унта ҫӳретпӗр, унта мӗнлесен вӑрман та пур, унта уҫӑ темле лапамсем те пур, вылямалли, ачасемпе вылямалли нумай сӗре унта. Ҫавӑнпа эпир килте инҫе мар нумайрах уҫӑлса ҫӳретпӗр, анчах та тӑрсан-тӑрсан ҫулталӑкра пӗрре кунта хула центрне те ҫитсе кайма пултаратпӑр. Самани лӑпкӑ тӑрсассӑн, Дима, сире унта мӑшӑрпа час-часах йыхравлаҫҫӗ-ха. Тӗрлӗ уявсене ертсе пыма шанас Эпир унта ӗҫпе нумайрах пулатпӑр ҫапла. Ҫапла, шанас килет ҫак тапхӑр таврӑнасса. Ачалӑха таврӑнас пулсассӑн, Дима, эсӗ ҫак шурӑ Шупашкара ӑнтӑлнине, кану кунӗсенче выляма, аппа, тете, пичче, кукка, инкесем патне килнине астӑватӑн-и? Килсе ҫӳренӗ, чӑнах та астӑватӑп. Шупашкарта пӗрремӗш Лакрей паркӗнче пулнӑ эпир. Пӗчӗк чух эп питӗ пӗчӗк пулнӑ ун чухне, анчах та астӑватӑп Лакрей паркӗнче ҫӳренине, мороженое ҫитернине ҫакна астӑватӑп. Ҫакӑ вӑл питӗ асамлӑ самант тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак аса илме юрататӑп. Ҫавӑнпа та тӑрӑшатӑп эпӗ халь ачасен. Пирӗн те ҫакӑн пек асамлӑ самантсем нумайрах пулччӑр тесе ман шутпа кирлӗ, питӗ кирлӗ япала. Вӗсен асамлӑ саманчӗ нумайлантӑр тесе Шупашкар хулине курма яраймастӑм паллах. Мӗншӗн тесессӗн эсир хӑвӑр та ҫак хулара пурӑнатӑр. Ҫапах та эпир куратпӑр. Интернет уҫлӑхӗнче мӗн чухлӗ телейлӗ, савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ самант эсир парнелетӗр. Ачалӑха таврӑнсан астӑватӑп-ха. Эх, кӗтеттӗмӗр ҫуллахи виҫ уйӑха тӑсӑлакан кану тапхӑрне. Хулана вара куккапа инке патне, аппа патне килсессӗн, ну, пиртен телейлӗ ҫын ҫук та пулӗччӗ. Эпир мӗн чухлӗ утаттӑмӑр, ывӑнаттӑмӑр, ҫапах та вот нӑйламан та утас килнӗ, ҫӳрес килнӗ. Хула ачисем яла кайнӑ каникула, ял ачисем вара Шупашкара ҫӳренӗ хулана. Ҫапла вот каникулта Ҫапла. вӑхӑт ирттерме. Ҫак кану кунӗсене кӗтнӗ терӗмӗр те, вот виҫӗ уйӑхран виҫӗ куна янӑ пулин те пире. Ытти вӑхӑтне пирӗн ялта ирттермелле пулнӑ. Ҫапах та вот юратнӑ хуламӑр чи ырӑ аса илӳсемпе пирӗн чӗресене вырнаҫнӑ. Малашне те ҫакӑн пекех пултӑрччӗ ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир тӑван хуламӑра унтан тухнӑ мӑнаҫлӑ та мухтавлӑ ҫынсемпе те хаклатпӑр. Малашне те ҫитӗнекен ӑруран та ҫакӑн пек ҫынсем тухсах тӑччӑр тесе палӑртас килет. Ҫапла пултӑр, чӑнах та юлташсем халӗ сирӗн валли тепӗр хитре юрӑ, ун хыҫҫӑн вара эпир пирӗн паянхи хӑнапа сире паллаштаратпӑр. Атте-анне, эсир ман пек ҫунатӑн, сире пула вӗҫетӗп. Юлташсем, тепӗр хут сире пурне те эпир ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр, сывлӑх сунатпӑр сире тепӗр хут. Тата, паллах та, хамӑра сӑмаха тытса пирӗн тӗпеле килнӗ хисеплӗ хӑнапа паллаштарма васкатпӑр. Ахальтен мар эпӗ сире паянхи хӑна пушӑ алӑпа килмен тесе палӑртрӑм. Чӑнласах та ҫапла. Пирӗн тӗпеле вӑл паян Шурӑ Шупашкара халалланӑ темиҫе сӑвӑ та илсе килнӗ. Сӑмах Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пирки, Чӑваш Республикин Писательсен союзӗн пайташӗ пирки, Раҫҫей Федерацийӗн журналистсен пайташӗ пирки, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинчи Журналистсен союзӗн Николай Никольский ячӗллӗ преми лауреачӗ пирки, сӑвӑҫ пирки, Патӑрьелӗн мухтавлӑ хӗрарӑмӗ пирки, Альбина Васильевна юрату пирки пырать. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатӑп сире те. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Вӗҫсе ҫитрӗм. Сире курас тесе. Хамӑн сӑвӑсемпе сире паллаштарас тесе, хамӑн кӗнекесемпе паллаштарас тесе. Тата ӗнтӗ, паллах, ҫӗнӗ кӗнекепе те. Альбина Васильевна, эпир сирӗн ҫине пӑхатпӑр та, акӑ Димӑпа маларах калаҫнӑ шурӑ Шупашкар хулине аса илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн эсир те ҫав тери тасалӑхпа уйрӑлса тӑратӑр. Вот хӑвӑрпа та илӗртетӗр. Сирӗн тумӗ те тата ҫав тери вырӑнлӑ паянхи кун. Ӗнер эпир тӑван хуламӑрӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӑмӑр. Пирӗн тӑван хулана ир пулсан кӑларӑмра саламлар-ха. Тӑван хула ӗнтӗ вӑл маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн эп кунта хамӑн телее тупнӑ. Кунта эпӗ чи малтан килсессӗнех хулапа паллашнӑ ача чухне. Кайран кунтах эпӗ вӗренме килтӗм. Чӑваш филологи факультетӗнче ӑс пухрӑм. Кайран Мускава журналистика факультетне тухса карӑм. Ҫак хулара эпӗ туссем тупнӑ. Ҫак хула урамӗсемпе уҫӑлса ҫӳреме юрататӑп. Шӑп та лӑп ҫак хула вӑл мана вӑй-хӑват парать, сӑвӑ ҫырма, калавсем ҫырма хавхалантарать. Шӑпах ҫак хулара вырнаҫнӑ пичет ҫуртӗнчи хаҫат-журналсем мана хӑйсем патне туртаҫҫӗ, илӗртеҫҫӗ. Эпӗ пичет ҫуртӗнчен тухма пӗлместӗп, кашни кун тенӗ пек кайса ҫӳретӗп. Хамӑн ӗҫтешсене куратӑп, вӗсемпе калаҫса чуна лӑплантаратӑп. Шӑп та лӑп ҫак хула мана ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ интереслӗ интервьюсем тума пулӑшать журналист пулнӑ май. Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллаштарать, ҫав ҫынсен шӑпипе паллашса эпӗ пуянланатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫак хулара тӗлӗнмелле пуян чунлӑ, ӑслӑ, пултаруллӑ чӑвашсемпе вырӑссем пурӑнаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, пирӗн хулара ытти халӑх ҫыннисем те питӗ нумай пурӑнаҫҫӗ. Азербайджансем те, узбексем те, туркменсем те, унта украинсем те. Ман ҫав халӑх хушшинчи туссем те питӗ нумай. Вӗсемпе те хутшӑнатӑп. Ҫав туссемпе хутшӑнса ҫав халӑхсен поэчӗсен сӑввисене чӑвашла куҫаратӑп. Ҫавӑнпа та ҫак Шупашкар вӑл маншӑн питӗ-питӗ пӗлтерӗшлӗ хула. Енчен те мана, Маша, паян е эсӗ, е пӗр-пӗр калама ҫук питӗ пысӑк пуян сӗнсессӗн сана ҫут тӗнчери мӗн пур укҫана паратпӑр, ҫав хулана кайса пурӑн-ха тесессӗн каймастӑп. Шупашкарта ҫеҫ пурӑнатӑп. Вот ку чӑн-чӑн патриотизм туйӑмӗ ӗнтӗ. Альбина Васильевна, эсир 18-ти пек курӑнатӑр пулсассӑн та пиртен тӑватӑ теҫеткене яхӑн аслӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа каласа кӑтартӑр-ха, тӑван хуламӑра мӗнлерех астӑватӑр? Паянхи кун вӑл капмар, паянхи кун вӑл илемлӗ. Мӗнпе улшӑнса тӑрать ун чухнехи Шупашкар тата паянхи Шупашкар? Шупашкар чӑнах та питӗ куҫ умӗнче хурӑнса кайрӗ. Эпӗ Шупашкара пӗрремӗш хут ҫамрӑк чухне, ача чухне килсе куртӑм. Ун чухне ман аппа Раиса Сарби Шупашкарта филологи факультетӗнче университетра вӗренет. Мана хула курма илсе килчӗ. Эп ун чухне пӗчӗк хӗрача ҫиччӗмӗш класра вӗренеп. Енчен те эпӗ 59-мӗш ҫултах ҫуралнӑ пулсассӑн иртнӗ ӗмӗрӗн 59-мӗш ҫулӗнче вот шутлӑр, вӑл 1970-мӗш ҫулсенче. Ун чухне ӗнтӗ хальхи пек ҫуртсем ҫук, хальхи пек, мӗнле каламалла, ҫынсем тӑхӑнса ҫӳремеҫҫӗ. Пачах урӑхла. Троллейбуссем чупатчӗҫ ытларах. Ун чухне Хӗрлӗ тӳреме кайнине астӑватӑп. Унта пасар вырнаҫнӑччӗ. Аппа мана юлташ хӗрӗпе ҫав тӳреме пасара илсе кайса, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ пасара илсе кайса арбуз илсе ҫитернӗччӗ. Ҫав арбуз тути халь Паянхи пек астӑватӑп. Веҫех астӑватӑп. 11-мӗш троллейбус кӗпер айӗпе ҫӳретчӗ, халь унта юханшыв. Аппа ҫав тӑрӑхра пурӑнчӗ каярах. Чӑнах та ӗнтӗ пӗр шутласассӑн хула ун чухне ман шутпа тата та ешӗлтерехчӗ пуль. Йывӑҫсем те ытларахчӗ пуль, ҫуртсем туса лартнӑ май йывӑҫсене касаҫҫӗ. Хальхи пек ӗнтӗ парксем ҫуккӑччӗ, халь парксем нумайланнӑ. Парксем, ҫӗнӗ парксем нумай. Мана пӗр япала савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн хальхи парксенче ача-пӑчасем валли вылямалли нумай-нумай ҫавӑн пек вырӑнсем туса лартрӗҫ. Ҫав вырӑнсенче пирӗн хула ачисем, хамӑн мӑнук та, хамӑн ачасем те ҫавӑн мӗнсенче ӳсрӗҫ, ҫав вырӑнсенче ӳсрӗҫ выляса, сиксе, чупса, хӑпарса, ӳксе, тӑрса. Паллах ӗнтӗ, хула ҫӗнелсе пынӑ май ҫамрӑксем те нумайланса карӗҫ. Хула чӑнах та питӗ илемлӗ халь. Анчах та ҫав ӗлӗкхи хула та мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесессӗн вӑл ман ачалӑхпа, ҫамрӑклӑхпа ҫыхӑннӑ. Эпир ӗнтӗ ялтан килнӗ хӗрсем ӑҫта пурӑннӑ? Эпир общежитинче пурӑннӑ. Студгородокра тӑваттӑмӗш общежитинче пурӑнаттӑмӑрччӗ. Унта пӗр пӳлӗмре тӑваттӑн пурӑннӑ. Койкӑсем тимӗр пулнӑ, тимӗр койка ҫинче ҫывӑрнисем чӗриклетсе вӑраннисем те ҫав халь те асра. Халь пачах урӑхла. Халь пурнӑҫӗ лайӑхрах, чылай лайӑхрах. Чи юратнӑ вырӑн сирӗн мӗнле Шупашкарта? Хӑш вырӑн сире питӗ нумай, питӗ вӑйлӑ килӗшет? Вырӑнӗсем питӗ нумай, анчах та пӗр пытармасӑр каласассӑн чи юратнӑ вырӑн вӑл эпӗ пурӑнакан ҫурт. Мӗншӗн тесессӗн эп ҫав ҫуртра пурӑнатӑп. Эпӗ кашни кун хамӑн компьютер умӗнче ирти каҫ вӑхӑт пур чухне кӑмӑл екки ҫаврӑнсассӑн ларатӑп та ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫыратӑп, интервьюсем ҫыратӑп. Манӑн кухньӑра пӗтӗм Шупашкар мар, пӗтӗм Чӑваш Ен ҫыннисем, пултаруллӑ ҫыннисем пулса курчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хамӑн интервьюсене пӗтӗмпех кухньӑра илетӗп. Хам пата чӗнсе илетӗп, мӗншӗн тесессӗн эп халь тивӗҫлӗ канура. Манӑн пичет ҫуртӗнче ятарлӑ пӳлӗм ҫук. Ҫавӑнпа та ирӗксӗрех хампа тӗлмелле. Тен, эсир хатӗрлекен чей рецепчӗнче темле ҫавӑн пек ингредиент пур ҫынсен чӗлхи ҫаврӑнӑ вӑйлӑрах калаҫтӑр тесе ҫавӑнпа Чунри вӑрттӑнлӑха уҫса памалли ҫапла вӗт. Пур. Чей те ӗҫтеретӗп, кофе те ӗҫтеретӗп. Тепӗр чухне ҫамрӑк каччӑсем, артистсем килсессӗн выҫӑ килеҫҫӗ теҫҫӗ. Апат та ҫитеретӗп. Вӑт пӗлетӗн-и, Дима, эпӗ Альбина Васильевнӑн килӗнче, хваттерӗнче пулса курнӑ. Кӗнӗ кӗмен унта чӑваш тӗрриллӗ илем куҫ умне тухать. Чи кирли тата яланах саспа, вӑйлӑ сасӑпа Чӑваш наци радиовӗ кӗрлет унта. Альбина Васильевна, ак эсир питӗ хитре каласа патӑр. Апат ҫитернӗ пирки, чей ӗҫтернӗ пирки. Тата эп акӑ как куракансем эсир куратӑр пулсан, вара ҫакӑн пек кӗнеке 88 интервью ятлӑ кӗнеке. Кунта акӑ пурте эп мӗн пур паллакан чӑваш эстрада артисчӗсем. Альбина Васильевна, ҫакӑн пек ыйту. Эпир Марийӑпа хӑҫан лекетпӗр тепӗр ҫакӑн пек кӗнеке выпускне? Халь эпӗ пӗрремӗш кӗнекене хатӗрлерӗм. Ку 88 интервью. Тавтапуҫ туссене, артистсем те укҫа парса пулӑшрӗҫ. Пӗччен кӗнеке кӑларма питӗ йывӑр. Кӗнеке питӗ хаклӑ кайса ларчӗ. Хакне каламастӑп, эсир те хӑраса ӳкетӗр, хам та тепӗр хут хӑраса ӳкеп. Вара спонсор та тупӑнчӗ кафере хӑна ертӳҫи. Кунсӑрӑн пуҫне халь эпӗ тепӗр иккӗмӗш томпа ӗҫлетӗп. Вӑл 99 интервью ятлӑ пулать. Унтан вара виҫҫӗмӗш томпа та ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесен интервьюсем питӗ нумай. Вӗсене ҫамрӑксен хаҫатӗнче хатӗрленӗ. 111 тӑватпӑр, эс калашле пултӑр. Вара ӗнтӗ виҫҫӗмӗш тома лекетӗр пуль. Виҫҫӗ вӑл чӑвашшӑн та, ытти халӑхсемшӗн те чи сумлӑ цифра ҫапла пултӑрччӗ ӗнтӗ. Ҫапла. Альбина Васильевна кӗнеке пирки сӑмаха пуҫартӑмӑр та тӑван хуламӑра халалланӑ пӗр-пӗр сӑввӑра уҫӑ эфирта янратарӑр-ха. Хаваспах. Хаваспах вуласа паратӑп, мӗншӗн тесессӗн эпӗ тӑван хулана питӗ юрататӑп, ман тӑван хулана халалланӑ питӗ нумай сӑвӑ. Ку акӑ чи пуян хӗрарӑм ҫӗр ҫинчи кӗнекере кунта эпӗ тӑватӑ сӑвва анчах кӗртрӗм. Хӑшне вуласа парам-ши сире? Юрататӑп сана Шупашкара вуласа парас пуль. Юрать. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурте Шупашкара питӗ-питӗ юрататпӑр. Юрататӑп сана, Шупашкар. Хӗвелтен сӑн илетӗн хуламӑр, Мухтанатпӑр санпа, Шупашкар. Тӗнчере пуринчен эсӗ капӑр, Яланах илемпе савӑнтар. Ӗҫченпе эс пуян, тӗп хуламӑр, Ҫӗн ҫуртсем ҫӗкленеҫ ӑмӑртса, Атӑлҫийӗн хавас юрӑ юхтӑр Ҫамрӑксен сассипе янраса. Ытарми кӑмӑлпа эп юратрӑм, хӑнасем тӗнчипех эс пухан, ыр сунса эс кӗтен Шупашкарӑм, иксӗлми вӑй-хӑват эс паран. Шупашкар хули сирӗн сӑвӑран тата та илемлӗрех пек туйӑнать, Альбина Васильевна. Сӑмахран, эпир паянхи ир хамӑр телекуравҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑну тытас тесе интернет уҫлӑхӗнче тӗрлӗ ыйту патӑмӑр. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене хӑварма та ӳркенмен. Хӑшӗсемпе паллашрӑмӑр, хӑшӗсемпе ҫак самантра телекуравҫӑсене паллаштарас тетпӗр. Александр Степанов ҫырса хӑварнӑ. Ырӑ кун пултӑр, туссем те. Эпӗ Шупашкара питӗ юрататӑп. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне пит килӗштеретӗп. Тен, хам унта пурӑннӑран е ӗҫленӗрен. Уйрӑмах юлашки вӑхӑтра лайӑх енне самай улшӑнчӗ. Эпӗ уншӑн савӑнатӑп, тет Александр. Шупашкар хитрелентӗр, мӑнаҫлантӑр тата чӑвашлантӑр. Шурӑ-шурӑ Шупашкармӑр, шурӑ шупӑр тӑхӑнсан, эх, илемлӗ эс хуламӑр, хамӑр ырӑ пулнӑран, тесе ҫырса хӑварнӑ Александр. Курха, Саша та ман пекех хӑй пурӑнакан вырӑна юратать. Апла пулсан эпир пурте чи малтан хамӑр пурӑнакан вырӑна юрататпӑр. Ӑҫта пире кӗтеҫҫӗ, ӑҫта ӑшӑ, ӑҫта лӑпкӑ, эпир ҫанталла Ҫемье, ачасем унта пирӗн. Ҫапла. Сирӗн сӑвӑрсене итлес те итлес килет. Тен, тата тепӗр сӑвӑпа пирӗн телекуравҫӑсене савӑнтаратӑр? Хаваспах. Каллех Шупашкар ҫинчен вулас пулин те, мӗншӗн тес вӗт-ха пирӗн уяв Шупашкар. Вӑл пирӗн ҫуралнӑ ҫуралнӑ пӗр ҫулта вӑл тивӗҫ хӑйӗн пирки сӑвӑсем ҫырнине тата, паллах, уҫӑ эфирта янраттарнине. Эпир сӑвӑҫсем питӗ сӑнарлӑ ҫыратпӑр, тепӗр чухне тен ӳстерсе те калатпӑр пуль. Анчах та енчен те ҫак шалти туйӑмсене ӳстерсе кӑтартмасассӑн вӗсене урӑхла ниепле те кӑтартаймастӑн. Вӗсем ҫунатлӑ ҫав туйӑмсем. Килсе кур Шупашкара ятлӑ сӑвӑ Кузова юрӑ турӑмӑр. Ҫеҫпӗл ушкӑн юрлать. Тавтапуҫ Оля Прокопьевӑна ҫак Сергей Степанова ҫак сӑвва килӗштерсе юрӑ тунӑшӑн. Альбина Васильевна, ҫак юрӑ пирӗн эфирта янӑрарӗ те ӗнтӗ. Ан тӗлӗнтерӗр-ха. Ҫапла. Ну, тавтапуҫ сире мана хисеп тунӑшӑн паян. Килсе кур Шупашкара ятлӑ. Илем тӗрлет тӑван ҫӗршывӑм, ун ячӗ вӗҫрӗ тӗнчене, шап-шурӑ-шурӑ Шупашкарӑм, кӗтет пӗр май хӑнасене. Ҫӳлтен ҫӳле шав ҫӗкленеҫҫӗ капмарла чаплӑ керменсем, тымар ярса ав тӗпленеҫҫӗ ӗҫчен те сумлӑ йӑхташсем. Ҫу кунӗнче ешӗлленеҫҫӗ шӗкӗр хула урамӗсем, Акатуйра вӑййа чӗнеҫҫӗ пикесене яш каччӑсем, ал ӑстисем хӗвел тӗрлеҫҫӗ шап-шурӑ йӗтӗн пир ҫине, кӗрекесем хавас кӗрлеҫҫӗ пуян та тулӑх кӗркунне. Мӑн Атӑла курма килеҫҫӗ ҫич тинӗс, ҫичӗ ту енчен, куҫпа курса чун тӗлӗнеҫҫӗ шур Шупашкар епле черчен. Телей сунса кӗтсе илеҫҫӗ хӗрсем килен хӑнасене пуҫа тайса салам тееҫҫӗ, ӑшпил уҫать чӗресене. Килсе кур, чӗнетӗп, кил Шупашкара, ыр сунса кӗтетӗп шур Шупашкарта. Паллах, кӗтетпӗр. Ир пулсан кӑларӑма та сӑмахран Чӑваш Енӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче кӑна мар, ун тулашӗнче те курса киленеҫҫӗ. Эпир сире пурне те тӑван тӑрӑха йыхравлатпӑр. Вӑт тата тепӗр ыйту ҫуралчӗ, Альбина Васильевна. Мускав тесессӗн, паллах, пирӗн ума Кремль тухса тӑрать. Питӗр тесессӗн, вӑрӑм-вӑрӑм музейсем куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Шупашкар тесессӗн, сирӗн куҫ умне мӗн тухса тӑрать-ха? Шупашкар тесессӗн ман куҫ умне тӳрех мӑнаҫлӑ Атӑл тухса тӑрать. Паллах ӗнтӗ анне палӑкӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн халь чӑваш хулин ҫеҫ мар, чӑваш ҫӗршывӗн символӗ те пулса тӑчӗ. Унсӑрӑн пуҫне Шупашкар тесессӗн ман куҫ умне тӳрех. Чӑваш уявӗсем тухса тӑраҫҫӗ. Арбатра иртекен чӑваш уявӗсем. Унта чӑваш юрри янрать. Унта чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ ентешсем, республика тулашӗнчен килнӗ хӑнасем ҫӳреҫҫӗ. Тата ытти тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килнӗ тӗрлӗ ӳтлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ, тӗрлӗ тум тӑхӑннӑ хӑнасем. Паллах ӗнтӗ, ҫав кӗрлев, ҫав шав, ҫав чӑваш юрри янрани, чӑваш чӗлхи янрани, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫурчӗ тухса тӑрать. Ҫав япаласем мана, ҫав пулӑмсем мана веҫ хӑпартлантараҫҫӗ, ман чун ҫакӑнта веҫ ҫӗкленсе тулса ларать. Шӑпталӑп чӑвашла калаҫни, чӑваш чӗлхи янрани, чӑваш юррисем, сӑввисем чуна выртни Шупашкара тата та илемлетсе ярать. Мӗншӗн тесессӗн кунта тӗрлӗ халӑх пурӑнать пулсассӑн та чи малтан вӑл Шупашкар вӑл Чӑваш Енӗн тӗп хули. Ҫапла эсир хӑвӑр та тӗрлӗ тӑрӑха тухса ҫӳренӗ-ха. Унта Шупашкар хулине мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Эпӗ ӗнтӗ ытларах юлашки ҫулсенче Турци Турцине, унта вырнаҫнӑ хуласене, тӗрлӗ-тӗрлӗ фестивальсене чӑваш артисчӗсене илсе ҫӳрерӗм. Фольклор ушкӑнӗсене, юрӑпа ташӑ ансамблӗпе те пӗрле кайса килтӗмӗр. Паллах, чӑваш тумӗпе, чӑваш юрри-кӗввипе унта пурӑнакан Тӗнчери тӗрлӗ-тӗрлӗ 50-60 ҫӗршывран килекен халӑхсене эпир тӗлӗнтертӗмӗр, савӑнтартӑмӑр. Ҫавӑнпа та унта Шупашкар хули ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Эпир каласа панӑ тӑрӑх питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне манӑн интернетри туссем питӗ нумай. Интернетри пӗр тус Шупашкар хулипе Азербайджанри Тӗрӗк ҫамрӑкӗсен союзӗн пӗрлӗхӗн тейӗпӗр чӑвашла ертӳҫи Экбер Гошалы интернетра манӑн чӑвашла Шупашкара халалланӑ сӑвва курнӑ та ятарласа Азербайджан чӗлхипе, чӑваш символӗсемпе, хула символӗсемпе, стеллисен ӳкерчӗкӗсемпе кӑларса лартнӑ, хампа та ярса панӑ тата мӗнле WhatsApp-ра та ярса панӑ. Эп каласшӑн ӗнтӗ, аякри юлташсем те пирӗн Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе пире саламлаҫҫӗ интернет урлӑ. Ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Паллах, савӑнтарать тата хӑпартлантарать. Мӗнех, Альбина Васильевна никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Юлашки уйӑхсенче эпир сирӗнпе те тӗл пулаймарӑмӑр, телекуравҫӑсемпе те ҫыхӑнӑва тухаймарӑмӑр тӗрлӗ лару-тӑрӑва пула. Ҫапла. Ҫапах та вот шел пулин те шавлӑ уяв куҫ умне тухса тӑрать терӗр. Кӑҫал эпир ҫакӑн пек лару-тӑрӑва пула шавлӑ уява та ирттереймерӗмӗр. Чӑваш наци телевиденийӗ сире вот килте пулсассӑн та уяв сӗмне туйма пулӑшрӗ-и? Паллах, эпӗ хама хуть те ӑҫта кайсассӑн та яланах ҫав чӑвашлӑх туйӑмӗпе хавхаланса ҫӳренӗшӗн телейлӗ туятӑп. Мана чӑваш наци телевидени пурри калама ҫук савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн эпир шӑп талӑк паян ҫак самантра ытти кунсенче те эсир чӗнекен хӑнасемпе чӑвашла калаҫса ларатӑр, халь чӑвашла калаҫса ларатпӑр. Эпир ҫав чӑваш чӗлхи урлӑ та ҫав уяв техӗмне туйса илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав чӑваш чӗлхи хӑвачӗ, илемӗ, вӑл пирте ачаран ҫав хӑват пире пурӑнма пулӑшать. Эп шутлама та хӑратӑп, енчен те ҫав чӑваш чӗлхи пулман пулсассӑн ҫут тӗнчере мӗнле пурӑннӑ пулӑттӑмӑрччӗ-ши эпир? Енчен те чӑваш чӗлхи пӗтес пулсассӑн мӗнле пурӑнӗҫ-ши пирӗн ачасем? Вӗт-ха ҫак илемлӗ чӗлхе пире малашлӑха ӗненме вӑйсем парать. Паян ҫак самантра пире вӑл ҫунатлӑ тӑвать. Тавтапуҫ сире, мӗншӗн тесессӗн эсир ҫамрӑксем тӑрӑшса ӗҫлесе ҫак уяв, чӑнах та уяв иккенне туйтарса пире интереслӗ кӑларӑмсем хатӗрлерӗр. Ҫав кӑларӑмсем урлӑ эпӗ тепӗр хут хамӑрӑн чӑваш халӑхӗн сӑн-сӑпатне курма пултартӑм. Хам манра чӑваш юнӗ юхнине туйса илсе тепӗр хут ҫӗкленсе ҫунатланса ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫырма пуҫларӑм. Мӗншӗн тесессӗн шӑп талӑп ҫав чӑваш телевиденине, чӑваш наци радионе курнӑ хыҫҫӑн, итленӗ хыҫҫӑн манӑн шухӑшсем пуянланса каҫҫӗ. Таҫта ҫавӑнта эфирта вӗҫсе иртнӗ шухӑш мана ҫавӑнта кӗртсе туртса каять те ҫӗнӗ шухӑш ҫуратать, ҫӗнӗ туссем тупма пулӑшать. Ҫав туссемпе эпӗ ӗҫлесе ҫав ҫӗнӗ сӑвӑсене халӑха парнелетӗп. Ҫав ҫӗнӗ. сӑвӑсемпе юрӑ туса та каллех халӑх патне ҫитерет. Питӗ аван. Эсир мана каҫарӑр, ман ҫакӑн пек ыйту ҫуралчӗ, эсир питӗ хитре каласа паратӑр Шупашкар пирки, чӑвашлӑх пирки. Эсир пӗлетӗр пулӗ тата пире куракансем те пӗлеҫҫӗ пулӗ. Шупашкар пилӗкҫӗраллӑ пӗр ҫул тутарне халалласа тата чӑваш автономийӗ 100 ҫул тутарне халалласа иртнӗ эрнере «Гостеприимные чуваши» ятлӑ фестиваль иртрӗ. Вырӑсла каласан, пӑхрӑр пуль эсир. Эп ҫав фестивале ертсе пытӑм. Фестиваль вӑл наци апат-ҫимӗҫӗпе халӑх, тӗрлӗ халӑхсен апат-ҫимӗҫӗ пирки фестиваль. Ман ҫакӑн пек ыйту. Сирӗн, Альбина Васильевна, чӑваш культуринчи, чӑваш апат-ҫимӗҫсенчен хушшинче чи тутлӑ апат-ҫимӗҫ хӑшӗ? Тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ питӗ чӑваш апатне питӗ-питӗ юрататӑп. Ачаран салма яшки ӳссе ҫинӗ. Ҫав салма яшки тути хальте чӗлхе ҫинче. Анчах та чи юратнӑ апат вӑл манӑн хуплу. Мӗншӗн хуплӑва юрататӑп, хам та пӗлместӗп. Хуплӑва эпӗ сӗтпе те ҫиме пултаратӑп, чейпе те, кофепе те. Вӑл шӑп та лӑп пӗтӗмпе хӑйӗн ҫав илемӗпе, ҫав ҫавракалӑхӗпе хӗвел пекех вӗт-ха вӑл хуплу. Тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑ уйрӑмах епле тутлӑ веҫ пӗтӗм чуна кантарса ярать. Ҫавӑнпа та шӑп та лӑп ҫак хуплу мана питӗ-питӗ савӑнтарать, мана вӑл мӗнле каламалла тӑрантарать. Хӑвӑрпа та хӑнана чӗнекен артистсене те хуппу ҫитеретӗр эсир? Паллах. Хуппуне хам пӗҫерместӗп, хуппуне питӗ ҫуртӗнче, столовӑйӗнче туянатӑп. Шел, халь ӗҫлемест. Мӗнех, пирӗн телекуравҫӑсем шӑпах та ҫак самантра ирхи апата ҫиеҫҫӗ пулӗ, ӑша яраҫҫӗ пулӗ вӗсене эпир. Апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр. Тата тепӗр ыйту. Акӑ Дима маларах пирӗн телекуравҫӑсен шухӑшӗпе паллаштарчӗ. Телекуравҫӑсем пӗрисем калаҫҫӗ, Шупашкар юлашки вӑхӑтра вырӑсланни кулянтарать теҫҫӗ. Теприсем вара хирӗҫле палӑртаҫҫӗ. Шупашкар чӑвашланни савӑнтарать теҫҫӗ. Эсир мӗнле шутлатӑр, юлашки вӑхӑтра Шупашкар пирӗн вырӑсланнӑ е чӑвашланнӑ? Кунта ӗнтӗ питӗ йывӑр ыйту ку маншӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ журналист пулнӑ май философилеме юрататӑп. Ман шутпа ытларах чӑвашла манӑн ӑрури ҫынсем калаҫаҫҫӗ. Вӗсем ялтан килнӗскерсем хӑйсен чӗлхине, тӑван чӗлхене ӗнтӗ манасшӑн мар. Ҫавӑнпа та вӗсем вӑтанмаҫҫӗ. Вӗсем ҫав чӗлхепе калаҫса чунӗсене уҫаҫҫӗ. Анчах та ку эпир, эпир, эпир мӗнле каламалла, чӑн чӑвашла ӳснӗскерсем. Анчах та ҫав самантрах пирӗн ачасем, шел пулин те, чӑвашла калаҫасшӑн мар, вӗсем вырӑсланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав тери Шупашкар чӑвашланнӑ тесе те калаймастӑп эпӗ, ҫав териех вырӑсланнӑ тесе те калаймастӑп. Ҫурмалла пуль. Пирӗн айӑп вӑл. Эпир хамӑр ачасене чӑвашла вӗрентейместпӗр. Шел пулин те, питӗ чылай сӑвӑҫсен, юрӑҫсен, ҫавӑн пекех журналистсен те, ҫавӑн пекех ҫыравҫӑсен ачисем те чӑвашла ытлашшиех калаҫса каймаҫҫӗ. Ӑнланма ӑнланаҫҫӗ-ха ӗнтӗ вӗсем, анчах та таса, илемлӗ пирӗн пек калаҫаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян пирӗн тӑхтаса тӑмасӑр пӗтӗм вӑя хурса май пур таран чӑваш ялӗсем те вӗт-ха мӗн тӑва пуҫларӗҫ, вырӑслана пуҫларӗҫ. Ялакан та пӗчӗк ачасем чупса ҫӳреҫҫӗ, вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян тӑрӑшмалла, май пур таран ачасене чӑвашлатмалла. Енчен те эпир ҫав ӗҫе туса хӑвармасассӑн, ӑна урӑх никам та тумасть. Правительство шайӗнче те ҫавӑн пек халь ятарлӑ программа йышӑнчӗҫ. Эпӗ ӑна интересленсех интернета шыраса вуларӑм ҫав программа пирки. Ҫавӑнта шӑп талӑп ҫак чӑваш хатасси пирки те калаҫаҫҫӗ. Уроксене ытларах нумай ирттермелле чӑваш чӗлхипе. Ман шутпа, патшалӑх тытӑмне ӗҫе илнӗ чухне те тӗрӗслемелле. Министерствӑсенче питӗ нумай чӑвашла пӗлмен ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене чӑваш чӗлхине кӑштах та пулсан ӑнланма пулӑшмалла, вӗрентмелле, тен, ятарлӑ курссем уҫмалла. Мӗншӗн тесессӗн, енчен те правительствӑра ларакан чылай тӳре-шара та чӑвашла пӗлмесессӗн мӗн ҫинчен калаҫмалла ӗнтӗ? Халӑх кама пӑхать? Ытларах ҫӳлте ӗҫлекенсене пӑхать. Эпир кунта сӑвӑҫсем, ҫыравҫӑсем кӑшкӑрашса ҫӳренипе чӑвашла калаҫатпӑр, чӑвашла сӑвӑсем вулатпӑр, пирӗн юрӑсене итлетенипе лару-тӑру тапранмасть вырӑнтан. Тавтапуҫ сире, Альбина Васильевна, тулли хуравшӑн. Манӑн сире тата тепӗр сӑвӑ хатӗрлеме ыйтас килет. Мӗншӗн тесессӗн мӗнле-ха эпир хамӑр кӑларӑма илемлӗ сӑвӑсӑр вӗҫлӗпӗр. Хальлӗхе эпӗ тепӗр хутчен аса илтерсе хӑваратӑп. Тӑван хуламӑра, Шурӑ Шупашкара ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Паян ир пулсан кӑларӑмра пирӗн патра Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин Писательсен союзӗн пайташӗ, Раҫҫей Федерацийӗн журналистсен пайташӗ, Чӑваш Республикинчи журналистсен союзӗн Николай Никольский ячӗллӗ преми лауреачӗ Альбина Васильевна Юрату Патӑрьелӗн мухтавлӑ хӗрӗ пулчӗ. Альбина Васильевна кӑларӑма сирӗн сӑвӑпа вӗҫлетпӗр пулӗ? Юрать. Ҫак кӗнекере 88 интервьюра манӑн интервьюсем анчах мар, кунта ман ҫӗнӗ сӑвӑсемпе питӗ нумай. Ҫакӑнта ман чи юратнӑ сӑвӑ пур. Ҫак сӑвва вуласа паратӑп. Ку сӑвӑпа эпир юрӑ та турӑмӑр. Интернета кӑларса лартнӑ, итлеме пултаратӑр. Эпир чӑвашсем ятлӑ вӑл. Эпир чӑвашсем, эпир мӑнаҫлӑ халӑх. Чӑн чӑвашлӑха упратпӑр чӗрере. Пире пӗр тӗвве ҫыхать уй-хирлӗ анлӑх, кӑвар ӗмӗтпе кӗтетпӗр ҫут ире. Юнра вӗресе тӑрать чӑн пултарулӑх, кунран-кун пире ҫӗн вӑй-хӑват парать. Эпир чӑвашсем, эпир хӑватлӑ халӑх. Капмар шухӑшра пин туйӑм вылянать. Эпир чӑвашсем, эпир хӗвеллӗ халӑх. Пурнатпӑр мӑн несӗлсен хӗм-пилӗпе. Умри ҫулсене уҫать ӗҫпе ӑсталӑх. Пуян пирӗн ҫӗр, кӗрлетпӗр тӗнчипе. Чуна шевлепе тӗрлет тӑванлӑ танлӑх, пӗр саслӑн янрать ман халӑхӑн юрри. Эпир чӑвашсем, эпир илемлӗ халӑх. Чӑваш ан мансам, телей вӑл эс пурри. Эпир чӑвашсем, эпир патварсем, эпир хастарсем, эпир ӑстасем, эпир ҫунатлӑ халӑх, эпир хӗвеллӗ халӑх, эпир телейлӗ халӑх. Пурах пур ҫӗн пуласлӑх. Ман халӑхӑм пурнать пӗр вӑй пек кӗрлесе. Кӑварлӑ юрату вут-хӗм сапать чӗресенче. Мӗнпур йывӑрлӑха упрать вӑл ҫӗнтерсе, чӑн-чӑн чӑваш пулса йӗр хӑварать ӗмӗрсенче. Тавтапуҫ сире, Альбина Васильевна. Халӗ ӗнтӗ пирӗн кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сире ӑнӑҫлӑ эрне тата телейлӗ кун сунатпӑр. Сирӗнпе пӗрле паянхи ир ир пулсан кӑларӑма эпир ертсе пытӑмӑр Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем. Тепре тӗл пуличчен.